Laughing Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat ag dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin, kalafeng. Kumusta kayo amin? Nga awan labas na. Pukaw pa'y kadusngay. Pa-shout out Mang Bianong kan Mami Ebing Sotelo. Kan ti asawak nadungo ani Freddy Sotelo alias Ago. Kan duang anak ko ani Ann kan Ren. Saan kompleto ti aldaw may? No saan kami makadangag iti Lady L Productions aglalaw ti Laughing Leos Bianong kunan ni Villa Valley Sabado. Kablaawak man jay dadakkel ko dita San Manuel Pangasinan iso da Martin de la Cruz ken Nelly de la Cruz. Kuna ni pagayam tayo Mark Christian de la Cruz ite Malaysia. Shout out Mang Bianong ti Sadama ken Gaspar family. Nagtaod dayta ken ni pagayam tayo Rosemary Sadama ite Kabungaan Lawag City. Shout out ken ni pagayam tayo nga Aida Garcia ditanay London, United Kingdom. Shout out ken ni pagayam Lourdes Balacano. Naragsak pa nagdingag kadagiti amay na taga Santo Domingo, Ilocos Sur. Most especially ti taga Engineering Office. Kuna ni pagayam tayo Jerry Paz. Shout out ken ni pagayam tayo Christine May Acosta ditanay Jeddah, Saudi Arabia. Solid fan from Abra. Shout out kuna na ditoy. Nagtaod dayta ken ni Morionito Rafael. Ken naragsak pa nagdingeg para ken ni Gina Cornelio ditanay Riyadh. Alang arudan. Intay basaen na ti surat. Ti kadusngi tayaw naglingad itinagan rain iti Metro Manila. Kastiman ti surat ni Rain. Kan ka Mang Bianong. Naimbag nga oras kada kayo amin dita Lady L Productions. Ilingod naklakuman itinagan Rain. Nakapagsurat akmat kayat kumana mangganti balakad mo kalpasan ngayon nakisalaysay to'y linabag ti pakasaritaak. Kastiman nga irugik ti amin Mang Bianong. Ato yan ti sweldo, Rain. Si kalahangin ti saan pa yan nakasweldo? Imuna na nagsweldo dagiti kakaduam. Tanala daw kamot ngamin. Thank you, Mamush. Kasapulak ngamin talaga ti kwarta. Hoy, babaita. Kwartam dayta. Nagrigrigatam iti makabulan. Iso ang mangidulin ka nga rod iti para ken ka. Saan mo ngay padpadawat lang iti lalaki? Ouch! Ni Mamush mat. Talaga, Met.
Amok nga da boyfriend mo. Ang mga no itod mo man amin ng kinkwa na ti sweldom. Kasya matibagim di ka unay agtalag iti lalaki. Mamush, ay ayatat ni Melvin. Kan amok nga ayatan nakmat. Kasta talaga. Sakripisyo ti kasapulan iti relasyon tapno agbalin a successful. Charing, diya ka mukan ka. Di ka pulos dumngag iti pamagbaga. Saan laanam na minsan alinuko na katilalaki. Ngam di ka pulos mapagpaggang. Sige ka mat sige. Of course, try and try, mamush. Kasana masapulak ti dawan ko na jakmat padasan ti makiin na yat. Iso akul ka lang, mamush. Taay ayatan nak ni Melvin, bebe loves ko. Hi, babe! Ha? Ada ka man, babe. Anya ti masapal mo? Di na ka di pa unagan diti boarding house mo, babe? Ha? Sige, babe. Umunag ka nga rod. Thanks, babe. Sige, itugtugaw mo pa babe. Anya ti kahit mo? Coffee when no juice. Sika. Ha? Oh, grabe mo't dayta na mulagat mo, babe. Sige, coffee langin, babe. Please? Sige nga rod, mabit lang kay timplahan ka. Ay! Thank you, babe. Nagmayat itirik na ti asikasun ti labi-dabi. Asidegan ti exam mi, babe. Iso ka sa pula ka talaga tinakalagatad. Awan mo't nga rod ti may pawit dananang kantatang. Amumot marigrigat kami laeng. Iso imayag dati Manila makikasanggasat. Kan agadalak mo tan Amok dayta, babe. Iso nga rin nga imayak diti boarding house mo, ta edad kunti kwarta ang masapul mo. Ha? Agpeso? One, babe. At titi kwarta, babe. Kompleto dayta. Thank you, babe. Ay na, nagmayata ni Tirik na tarakot mo, babe. I love you, babe. Ay, kilig to the bones. Thank you for loving me, Melvin, my babe. Naladaw kamot asimang Petranday. Mudra, please. Di na kumamot tinawagan ni Kasta. Saan ang abarako tap na awagan nak iti Randy? Kita anak man. Ha? Coca-Cola shape. To'y napintas adayagyo. Ay nam, jak amuken ka. Siguro, naggapu ka manin iti ayan tinobium anya. Siyempre, kurang ti aldaw ko na jak makita ni Melvin, my babes. Mudra. Anak ko, sardengam kumanday tangar aramidem. Masakitan kalaeng no, makakitan iti babae nga ayatin na day taalalakay. Ouch! Mudra. Grabe mo dayta na panang pasakit yung kanyak. Kasla irururumundakla una yun nga anak yo. Gaputa day ta tinabatad a kinapudno anak ko. Masakitan kalaeng. Iso abayat anasapa pa ay, lipate munday di amilbain. Sorry, Mudra. Ngam ay ayatak unay ni Melvin, my babes. Diyak agbiag na mapukaw ko. Ay no, na yun ay Anya nga ta ayati aramideken katap no agriing ka iti kinapudno anak ko. Inumam to dagiti luluam no di ka agpanunot ita. Ita tanasapa pa'y anak ko.
Asidagan ti exam ko, nanang. Imbagayo ka di ka ni Manong Randy. Panagkunak, si kanti mangibagakan kuan na anak ko. No kunayo ang nagapoy di ayan tinobyo na. Ang mga noawanin ti maitad na kanyak, nanang. Padasem lata at imangibaga. No awan ti maitid na. Agdiskitarak ton anak ko. Pasensya kayo, nanang. San abale, ta igagaod ko ti agadal. Tapno maadaanak tumot iti napintas at trabaho. Nasaya at day ta kapanunutam. Di ka pa'y lamakinubnubyaw. Ta isturbula ang day ta iti panagadal mau. Unmat, nanang. Talaga ajak pa'y makinobnobyo. Awan pa'y day ta iti panunot ko. Kayat ko, agtrabaho akpay nga umuna. Tanarigat nun unaan day ta nga ayat-ayat. Tadinak tumapalamot day ta no agriga ta. Apay nga na di mo insapsapa nga imbaga kanyak, Jane. Awanan ti kwarta. Kasano, katnam na maak nga dapay lakwartam takasusweldom. Kuwa nga min. Nag-examot ni Melvin kat kasapulan na ti kwarta. Iso nga inikak. Hay, anyan, Manong Randy. Correction. Manang Rain, kunam. Manang Rain, un-una ti sa bali at tao, ngam siyak akabsat mo. Anya sa bali at tao? Saan na sa bali at tao ni Melvin? Tanobyok dayjay. Mano, Manang Rain. Well, gapu tayong karigatam nga imbalikas ti Manang Rain. Di kagdanag, tagdiskitarak iti kwarta nga aramatam. Okay, sister? Apay bumalik kay ti kwarta, kat kasusweldom laeng. Kuwa nga min, mamush. Ag-exam di kabsat ko, kasapulan na ti kwarta. Masyanak matkan kuwa na, no sana maka-exam. Siguro. Inunampay la Genobio man niya. Naggidandamot kami na makasapul iti kwarta, mamush. Ay, taytan, ti bagbagagkan ka rin. Di kamot ngamin agpampanunot. May lumlum ka lang iti utang, kapoy ti dayanobyom. Mamush, bumaliak pa'y laeng, please. Kasimot ni sisteret ko no saan ang maka-exam. Kasta ti aramid ko mang biyanong. Una agpay ti nobyok a panunutan ngem ti kabsat ko ta nainlabak at talaga ken ni Melvin. Panagriknat ket sa anak nga agangas no mapukaw iti biyag ko. Isu nga ikagkagumaak met nga ipapaay ti amin a masapsapol na tapno awan ti rason na amang talikod kanyak. Kay Babe, awan trabaho kita. Iso nga imayak di ti boarding house mo. Nalpas mo ti exam mo saan ka di? wan, No kasta nga rod, umay ka, kuyugan na kama pa ni ti grocery. ha? Anya ti aramidin tayo jay? Agrampata, agpamanicure kan agpapedicure ta. Ha? Sika talaga. Siyempre, grocery ta. Grocery nga rin ti papananta. Si kamot, babe? Tinatanong pa ba yan? Kwa, medyo nasakit ulok. Iso nga jacket ti rumuhar. Ha? Mabali na si kalangan ti mapana-grocery. Anya? Kwartak lang arudan ti aramatek? May sakpay? Di nakuyugan tapno tulungan na kumamat? Ay, pasensya ka. Nasakita talaga ti ulok. Ang mga numatalimu daw ako di grocery. Kat isupay nga sa sikaswan. Jakmot kaya ta marigatan ka, babe. Wow! How sweet! O sige nga rod, babe. Siya klangan ti mapanag-grocery. Orayan na, babe, ha? Agluto ak pa iti kananta. Nanang, agawit ka din ni Manang Rain?
May saka mo, Jane. Konsintidor ka. Ha? Anya amanang rin nga ibagbagam. Kastamot nga minti kayat na ayawag ko kankwana. Saan mo't akrimen no awagak iti kasta? Bayan nyo latan taisumot ti makaparagsak kankwana. Ay na, jak amo iti dayja kabsat mau. Kayat na ti palukloko iti dayja Melvin. Nadnadlaw mo't akwarta lang ti kayat dayja Melvin kankwana. Anya nga tano kasarita yun ni Melvin, nanang? Ibagayo nga adaywanan ni Manong Randy. Ay, pampanunutek mo't day ta anak ko. Ngamjak mo't amo no sa dino ti pagnanaudan na. Saan mo't nga ibaga jay kabsat mau? Amo na nga minkat akasaritak day ja Melvin. Baybay tayo latan, nanang. Tauray anya pa'y ti kukuon tayo. Sigurado asaan tumot la dumngag ni Manong. Saan ta mauma amang bagbaga anak ko? Bareng no dumngag tumot laeng jay kabsat mau. Oh, anya babe. Naimas ka di mo't lang tinlotok amakan. Una, nagadong nga ron tinakan ko. Kayat mo, tainal daw nga umay ka ilutuan. Numalpas ti trabaho iti shop ni Mamush, agdiretso ak ditoy. Urag din natan. Ha? Ako, sana. Amumot nga agad atalak pa laeng. Ay, sa bagay, asidirgan ti panagturpos mo. Basit la kimboten, ag-graduate kan. Wen, apagbit lang tiyal daw mo, Ryan. Makagraduate ak tumatan. Ha? Makagraduate ka? Wen, makagraduate ako ni tinagado agastos. Agbabawi ka di nga aggas-gastos para kanyak? Ni, saan? Ano ka din dito nga ibagbagam? Iti oray ka ano man, jak to ababawi amang tultulong kan ka, babe. Thank you, babe. Ada ka di pa'y kwartam dita. Awan nga minin na pulos ti kwartak. Ha? Awan nga rodin ti pamasahe kasumra kiti pagadalan. Kasta ka di? Kat no nagdakkal jintad ko kan kay di na panalawas. Ado nga min ti babayatan ni ti pagadalan. Amumot ng di kuleyo. Nagado ti paggastusan. Saan ka di? Ala, sana bale. Tadapay mo't basit nga iduldulin ko ditoy. Isupay lang talaang. Ay na, nagsingpat ka talaga, babe. Oray may sa ti babe, no? Kaskan ka ti kinasingpat. Gaputa na singpot ka mat. Babes, bebe loves. I love you. Anak, agsingsingiren ti landlady tayaw. Saan tayo pa'y ngamin anak kabayad iti abang tayo diti pagnanaudan tayaw. Ha? Kasta ka di, Mudra? Adda iduldulin ko angem usarin mo't di adem para iti panagadal na. Ay na, sapay awan igam ko akwarta, Mudra. Anya? Un, Mudra. Nagado nga minti masapsapol ni Melvin iti boarding house na. Iso agim matang akon Ay, anyan anak ko. Un-una umpay ti lalaki ngem ti masapsapul dito'y balay. Mudra, please. Saan ko man nagsakit tinakam yo? Sana bale? Mangremedyo ak iti para iti pagabang tayo. No kasapulan nga ag double jabak. Aramidak. Si kanti nakakaasay. Gapo iti sinerek mo a relasyon asaan ka asiguradaw. Ay no, nagmayat ka si Pangulan, babaita. Mamush, please. Di na kumamutong Nagatidugan ti listam kanyak. Kasano nga niya mabayadam da ito'y? Sana balit graduatean ni Melvin. Mabayadan kanton, Mamush. Ay no, diyak amukan ka. Kasano kumamabayadan na graduate da ita Melvin?
Basta, mamush. Ipasiguradok daytaken ka. Isagunot kansan. Tapno agriing ka iti kinapudno, Rain. Ay, saan na, mamush? Madadal ti prettiness ko na isagunot nak. Please, pautangan na kuma. Bayadan kanto in the near future, mamushki. Che, near future ka dyan. Far future ko Isot amok, babaita. Nasingpat ti boss ko, Mang Bianong. Uray maluksaw kanyak, pautangan naklata. Naglabas nga raw ti bulan, urayon mila ngayon ti panagmarcha ni Melvin iti panagturpos na iti kolehyo. Ngam dimteng ti pandemya kat nag-lockdown. Iso, Jack, nakapkapan iti ayan ni Melvin iti no mano a bulan. Hey! Mudra, madanaga nak. Diyak mo tin makontak ni Melvin. Dayta, ti kunkunakken ka anak kaw. Mudra. Sigurado asaan mo ang makuntak apulos dayjay. Di ka kumamatag sa iti kasta, Mudra. Matanaga lang aruden. Ngam kasta pa ilat ibagbagayo. Anya nga ti kayat asawon ngay no saan mo ang makuntak. Siyempre, di na kan kayat ang makasarita. Rumuarak lang yan, tamapana kita ayan na. Anya, agbuy-buya ka kadi iti nyaws. Wen, Mudra. Makitkitam ti mapaspasama kiti sa nga lubungan. Ha? Kitaem a lockdown, rumwar ka pailaang. Nayunam kit din ti problema ti gobyernaw. Kasano kat madanagan ak una yan. Diyak pulos makontak ti number ni Melvin. Kalpasan na, saan nga activity social media? Nagadun ti message ko kan kuwana ngam di nabasbasaan. Ang mga naanyakit din tinapasamag kan kuwana, Mudra. Naglawag ti mapaspasamak ken kuana. Na-amnesyan. What? Na-amnesya. Iso adi na kan malagay. Dahita siguro ti epekto ti pandemic ken kuana. Uray utek na pandemical. Delikado pa ilaang ti rumwar, manang Rain. Di kan rumrumwar. Sana bale, ta medyo limo kay daitan. Mabalin kong tirumwar. Komplet mo ti face mask and face shield ko. Apay ngamin arumwar ka pa ilaang Napatig ti papanak. Sana ka makatalnaging gajak makita ni Melvin. Ay na, isarsarak mo ti karadkad mo. Matayak matlang nga mang pampanunot na anyan ti kasasaan ni Melvin. Iso di nakarod malapda na rumwar. Ay, unay kamutan. Basta di kay rumrumwar, ha? Bantayam ni Nanang. Ang mga makalagip kat surutin, nak. Agawid ka nga rod adagos, Well ka di. Sana masapula bilinan, nak. Na sana matadambal, sana makaawat. Melvin? Lukatam ko matay toy. Melvin! Lukatam da ito'y kunak! Please! Sana ka pumanaw no saan mo lukatan da ito'y? Kaya't ka makasarita! Agyaman naktalino katamot lang tiri daw, babe. Social distancing. Ha? Mga nasagap mo dito virus, narigatan. Babe? Madurmangat nga awagan mi ti babe. Isa nga balin ka di nakon awawagan na di kasta. Yaks! Kalpasan ti amin? Iyaks, kung kunamkit din kanyak? Nakalpas ka lang, hindi pa nagadal mo? Iyaks, kung kunamon kanyak? Lipatan na kon, Rain. Anya? Arapap kumot ti maaddan iti bukod ko a pamilya. Aday ti makon ko na apudpud no a pamilya. Ngem, di mo ba itad ta kanyak? Ta bakla kakat nga rod. Awan matres mo, saan ka nga ganak? Iso dinak may payan iti anak. Ken dita makabukal iti pudpud no a pamilya. No makilinlin no ko aklakan ka. Ayop ka!
Pinagayayamam lang ti kinarukup ko. Pinagkwarta naglaing ayop ka. Pinangnamnaman naglaing iti awan. Boston! Di mo pagsasawan ni Melvin. Aglablabs kan. Sino na ita babae? Iso ti pudpud no nga ayayatak. Kan iso ti kadandanak. What? At nagkadandanam? Ayop ka! Awalan kay tibain! Ayop! Subardong kan. No di mo kaya't apapidot ka kadagay ti pulis. Umano kan? Nakarkaro ka pa yung virus iti araramidam. Sikat ti virus iti biyag ko! Malangang lilaw! Ayop! Nasakitan unay iti inaramid ni Melvin Mangbianaw. Agasem ta apaglepas na laang iti kolehiyo kat insukat na kaon. Nakadkadlaw kwarta laang ti kinayat na kanyak. Amok matkit di dayta Mangbianaw. Isu nga inaramid ko ti amin tapno ayatan naklaang ngem awan lat tagayam. Timayab amin dagitay nagregregatak, ngayon inted ko kankwana. Kayat ko asingiran, ngem kasano. Awan kaday ti karbengan ti kaskanyak maayat kasi ti ayat nga ipapaay ko. No siyak amang pampanunot, unfair, tajakmat nagayatan ti kastoy kinataok. Saan kaday Mangbianaw? Kaya't kumanadenggan ti kapanunutam. To'y pagayam mo, Rain, iti Metro Manila. Ti kababalin may papanit ti homoseksualidad kat maiduma manipo diti henerasyon iti maysa henerasyon. Idi unanan no kay daan ti may sa alalaki, ti pada na alalaki, agpada da ang mapapatay, ta nakarimrimon ti naramid da, isu damat laang ti aking basol, iti bukod da nga ipapatay. Isu nagasat ka pelaang, Rain, taawan ka iti dayta panawan. Ngem, naglawag, ako na ti Biblia at ti Diyos kat dinisenyo na ti sex a pagbuligan laang iti nagbaltan ti lalaki kan babae kan iti uneg ti pannakaornos ti kalaysa. Kondenaren na ti lalaki iti lalaki. Ti parikot iti same-sex attraction wenno tirik na bakla daytaket atraksyon iti may sabanag nga iparparit ti Diyos kan anyaman atarigagay para iti may sabanag may kontra iti pagayatan ti namarswa iti odina ket nagramot iti basol. Ti kababalin tayo ket naalyan iti basol mamagbalain at ikinadakas ket kasla aglanglang anasayaat para kadatayaw. Ti basol ket iturong na tayaw iti tiriter panirigan. Ti kapanunutan tarigagay ken disposisyon ket apektado amen. Ti same-sex attraction ket saan akanayon nga aktibo naigagara basol no di ket agubbog manipo dite nakaisigudan ang managbasol kababalain. Ngem no pay kasta ti same-sex attraction ket kanayon dayta ket panangipanayag ti kabibiyag linalasag. Isu magmamano a tao mga admitar iti kinabakla ket nagduduma ti makagapo. Ngem kadwan na saan da romantiko maguyugoy iti kasungane sekso. No di ket
tarigagayan dati lailo, ti kapadada a lalaki. Anyaman ang makagapaw para iti daytoy same-sex attraction, iti natauan apan nao kat nagduduma ti maibagada, kat adda iti babaan ti ado a diskusyon. Ngem, ti kinapudno kat agtalinaad adaytoy kat maysa a sulisog, kat pudpudno a makagurdo. Ti tao kat san akanayo na kontrolado ti riknana. Ngem, makontrol no anya ti aramidon da kadayta a rikna. Ken, adda amin kadatayo ti responsibilidad a pagkudkudan ti sulisog. Ti homosexual, iti kadwan na kat addaan da iti ethical code ang mangitunda kadakwada iti panakaikuspel iti masinunuo a bambanag. Nalabit a panakalilaw, inhustisya, wenno anyaman pa'y dita a resires. Ngam ti Biblia kat kondenaran na anyaman dagita a kababalen. Iti anyaman akita ti sexual a kababalen, iti agpada a sekso. Saan tayo kumaakunaen asaan a nainkalintagan ti Biblia? Wenno itandudo nati panangiliddeng. No diket kayat na tayo laeng nga ilintag. Liklikan ti panaggartem iti pada a lalaki. Masarakan dayta iti umuna a Korinto, kapitulo may kanem, iti bersikulo siyam, nga aginggat sa nga pulaw. Kanayunan na ti masarakan iti Kolosas, kapitulo may katlo, iti bersikulo may kalima, ang masapol nga iwakse, dagiti na indagaan at arigagay, akas iti immoralidad, kinarugate, kinaderap. Ti panagbiag iti alagadan ti Biblia ket addan iti bukod mo a panagpili wenno pangedeng pagayam ko arain. Adda karbengam a mga ramid iti dayta. Ngem kasayaatan pay laeng ti panagtulnog tadayta ti mangitugod iti pagsayaatan. Banag apakairanudam ngem ti agturong ka iti pakadadaelam. That's right. Timet kunam no kasano singiran ni Melvin, lipat mlaengain pagayam ta intayaban ti kalay. Di balay, takatukad mo't dagide, tiing kayo ulay, itirugso ni tagibay. Kastamanen gagayam, aging gangay ti sumaranumanen, ngayon tayo panaglalangin. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tagina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!